Honde tui yá ham goittá laiggó de na? Na, na, nasir de añí, nasabi na. Tui e video call dir. Omuk, omuk, ei uldor zat uldor guccí añí zibonot no dekí. Bes, aiccá hotá no hois. Ham gottá gottá matár gam fiçu zurat ze lungi funjuk bizi giyói goi. Tiya hamaittu zaile ekkán hosto goron fore. Accá, bái hotá bad de, ódor hotá hoi. Hor biya zettún añí ekkán sari loi, assaijjer bouttún 1100 tiya udor loiyére. Bout boro hamor ham gorí félaiyo no na. Almarir maze 30,000 sari asé. Tarfore tui to nuwa nuwa sari loi loi long dong goron foribo. 30,000 sari asé naki tingan asé no, babar fua tui aijja górot ai. Almarir bútore tor suk duno kuaiyére dhukái di, tarfore ere gonis hoón asé. Samainno hotár lai tui elle guccá óiyore zodi fuli zago, tui osustó ói zaiba goi to. Osustó guli mar, hon akkol hoóre tui almarir bútore 30,000 sari asé, há? Tinnan sari asé, duiyan tar báiye diye, arekkán to tui ainno 850 tikka sari, 36 fára diye. Accá, assaijjer boure hoó, yá to nai, aiyére tiya diyum. Yá ki, tuñí hoçé zor goi de? Túru loro sai, añí zaidde Muckali. Añáre félai zor bála hotá. Bou eggúa biyá gorí táile añár górot aibi, ar noóile nuabi. Baba. Tor ki somossá? Ó baba, añí onor hañsé aiccí de ekkán boro zotil somossá loiyéne. Accá. Rak, tor hotá rak. Turar ki somossá yían añí dórit faijjí. Ó baba, yían añárar ekká kúli ene hoó na. Accá, thík asé, hoiyúm. Hoilé honó rag goríbi né? Baba, éçe rag goríbar ki asé, hoilé hoó na. Accá. Tor bouwóttu 3 mac foijjonto baiccá feçot táke. Thík asé. 4 macor matát zaiyéne baiccá íba hoçé zagói? Ó baba, one keéngorí zanon? Aré ekkán somossá asé tor bouwór. Hoilé honó rag goríbi né? Baba, rag nogoijjóm, hoó na. Accá. Ek nombóror mazé tor bouwe mutito bóle agi féle. Hotá thík né? Baba, onor hotá ekdóm thík. Toi thík óile, tui ín saito zos né ki? Añí hoiyí de yíanolla honó rag goijjón né? Baba, one to sótti hotá beggín dóri don, éçe rag goríbar ki asé? Accá, thík asé. Tin nombóror mazé añí turáre ki somadan dit fari hoó. Ó baba, añí bicí kissú nosai. Onor hañsóttu cúdu uggúa añí baiccá sai de. Accá, thík asé, tóile tor suk 1 minitólla bondó rak, 1 minitor bútore baiccár bebostá ehón añí gorí dir. Accá, thík asé, tóile baba, añí suk bondó gorír. Ei, ebela tui suk kúli sa. Sabbas beta. Ó baba, añí biccác gorí nofarí. Onor hañsé aiyí ze añí etór ufahar faiyúm. Añí honódin yían biccác gorí nofarí, baba. Ín ekmattoro añí Luça babar hañsé ailé cómbob. Sasá. Kiré báifut? Mas táke de fanir mazé. Toi mas ín rañdí foccóti, faní di dúa ká foré? Ó mare, asóle to itar hotár mazé gom gorí zukti asé. Sasá, itar gín bad do, ebela añár gín fúno. Zunui fukor fudor mazé ki betari asé né ki? Nái to báifut. Toi rati óile zunui fukor fudor mazé miçíng miçíng batti zole de íba keéne zole? Sasá, ítara dunú zonor gín bad do, ebela añár gín fúno. Sai, tui ki hobi de hoó. Amor biyó de to dahá zai. Toi amottú baiccá de ki honódin dahá no zai? Mare, ma, cúttanka honó mikká nái diya. Ó gulamor fuain, turálla bóli hoói añí biccá foran di félaitam né. Hello. Ora, hello. Hello. Tui to ek kissú no blok, añí to mori no zai tor loge hotá hoibálla. Ki beyadob ছেলেটা, এতক্ষণ ধরে ব্লক করে রাখছে, একটা মেসেজ পর্যন্ত দেয় না। দেখছোস ভাই, ছেলেটা কি বেয়াদব! আমি না হয় বলছি আর কি রাগ করে যে মেসেজ না দিতে, ও কি আসলেই দিবে না? ও তো চাইলে পারতো আমাকে একটা মেসেজ দিতে। কেমনে মেসেজ দিবে? তুই তো সব দিক থেকে ওকে ব্লক মেরে